Khulumkha, tai sanja kaham, chini Rangchak Hani nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk songno. Tini haino hai o maising jorani sanjao norok bai malainani tei waisa jora manphika. Omo hai kheno tini haino hai ang norokni logi, tini norokni host Nelson Debbarma. Norok jotono no khabai khubai lamsogo. Chini khorang bai luaijijak sanjani kok salai pandao. Salbrumni hai khe tini bo haino chini o kok salai pandao belaino nangkukmani tei khoroksa special guest phai sokpaijak. Bono ang nokni bwskango sinimung bo rwnani bwkhak thangano. Tamkhe tini 14 December kokti salni o sanjao chini logio phai sokpaijak, TTAADC ni Chief Legal Advisor chini Sir Datta Mohan Jamatia. Hinkhe ang puilano sir no khabai khubai chini pandao lamsogo. Khulumkha, Nelson. Hwnkhe joto o program no nai tongnai jara bwskango tongnai rok, borokno ang khulumung janogo, hambai janogo. Hwnkhe phaidi, chwng to chini tinini narwani sinimung nalaikha tei bini khuktwi kok bo khna laikha. Hwnkhe omo hai kheno tinini chwng chini topic to saiman laiano, amo to chwng salbrumno chwng je hati barsa romwi chwng khlailai tonglaimani, chini Tripura haste gwnangwi oroi poroi nanglai tonglaimani, khoroksa kaisa organization, Janjati Suraksha Manch ni bwkhaktwi kok silchamung, sanmung tisajakma rokno twi chwng aborokno twino haino tini bo haino hai chwng chini pandani bwkhak thanglainai. Tai chini Indian Constitution ni ba chini rights rokno twi bo haino chwng kisa masa saiman laiano, tamni khe chini sir phai sokpaijak ba. Hwnkhe omo hai kheno tinini pandani bwkhak thangnani swkang ang puilano norokno, hasteni nai tongnai joto khapang takhuk tei bukhuk songno tei kaisa saklaimung rwna muchungo, abo hwnkhe no chwng salbrumni hai khe norok bai direct call khlai lainai chini phaijak narwai bai kok salaima hai khe, kok swnglaima hai khe tini bo haino hai norokno jora rwjaknai chini sokpaijak narwai bai norok bwkhani kokrok swngmung tongma rokno norok swnghorwi mannai. Omo hai kheno request hwnkhe omono tongnai, norok call khlaikha hwnkhe swrapsani yagulo haiya khe ba panda chengmani 30 minutes ni yagulo norok call khlai mannai. Aboni bagwi tei waisa jotono lamsokmani pore haino hai chwng tinini pandani bwkhak thangnani swkang tei kaisa update rwna muchungo. Abo hwnkhe chwng thanio nugwi mankha hai khe bo chwng miyani talk show chwng nugwi mankha TTAADC haphangni bwkhaktwi, je Janjati Suraksha Manch ni convener, boni thani haino show cause notice rwjakma rok tei bono twiwi transfer khaijakma rokno chwng miya kwtal update mamani. Omo hai kheno tini haino hai tei kaisa update phai sokpaimani. Abo hwnkhe Tripura Kshatriya Samaj ni o organization ba o mothani bwkhaktwi haino hai tei kaisa press meet chwng nugwi mankha. Hwnkhe phaidi a press meet o je Kshatriya Samaj bai press meet organize khaijago borok tam tamno salaikha. Buma hai bongni sanmung tong, bongni kok salaimung buma hai abo chwng tabuk phaidi darak sidak chwng chini screen o chwng nailaiano. Teha kokborok ma sabonai. Khulumkha. Chini joto social media, media rokno. Chini Tripura Khatriya Samaj ni press meet no yachak phaima bagwi. Chwng tini oro ni karone press meet ma khlaikha, tamo hwnmale 25 tarikh o kaisa chini Tiprasani bagwi jonosabha eba rally khlainai, abo hai khe chwngno sajakha. A samani mutabik ba bongni je demand ni mutabik, chini demand bai ba chini naharmung bai bongni je sanmung motamuti prai 95, 99% chwng bai milijak, a karone chwng chini Tripura Khatriya Samaj ni wngwi chwng pura support khlaio. Tamo hwnmale mo chini Tiprasani ostitto ni bepar. Karon chini 184 jona raja je chwngno kwlangwi thangmani, Subrai raja je boi kwlang thangmani, o niyom riti raida chwng je unique identification ba unique identity manwi tongmani, jeta Tiprasa hwnwi sara prithibio se kunu desor omo hai raja kwrwi hwnwi sajak tongo, ekmatro Japan o tongo, abo bo 184 jon se. Chwng kintu chini o Rajmala porinai hwnkhe sijago khoroksa borok duibar rajotwo khaima bagwi 184 hwnkhe chwng 186. Hwnkhe amo hai aswk chwng chini itihas, bhugol sob kisu se chini tongwi tongwi. Chini abono je chwng narwknani, chwngno 184 jona raja chwngno je kwlang thangmani, abono mwthangnani ebong a parampara jate chini future, chini bwsa bwtwi bwswk jate chini o Tiprasa tongmungno khibiya wngna jat, omo hai naharmung bo o chini Jonojati Suraksha Moncho borok bo o kokno sao. Jemon chwng chini tabuk amchairogo chwng nugwi tongo, koyekdin pore chwng abo case bo file khainai. Tamo hwnmale chini bwrwi bai bongni borok kaijagwi se o chini title no se bo rwi tongkha. Norokni media, social media aborokno rutuk khai teibo chanai, tamo hwnmale buini borok se chini bwrwi bai kaijagwi o bwrwini title nai se borok chini ST facility nai tong su. Hwnkhe amorokno chwng bondo ma khlainai. Aboni pore chini kwbangma borok tongo je chini title ba chini ST bono nawi chini facility nai tongo. Hwnkhe amo hai rokno chwng tabuk chini somajni madhyome bo chwng chini Tripura Khotriya somajni madhyome bo chini community ni bo chwng abo tma hwnai black and white o thanai, jate chini o chini bwrwi bai kaijagwi chini bwrwini bumung bai bebsa khai tongnai rok, government no tax phaki ri tongnai rok, amo hai rokno bo chwng chini bo tubunai, case o tubunai. Hinkhe omono narwknani chini nini ani jotoni ni daitto. Amoni chwng koinai sara Tripura ni chini Tiprasa rokno ki 25 tarik jotono jani ja amchaini hoite gari kalai phalai tun, ebong chini oro hohom dodom khlaiwi je chini manthai ba chini je khlaithai abono chwng joto bai khoroksa tei khoroksa bai alochona khlai jate chini abono teibo pirnani wngthun, jate je chini ST ba chini facilities no je nai tongnai rok, facility rokno nai tongnai rokno jate borokno majra bo rijak thung. Omo chini koimung. Bharatni Songbidhano je Tiprasa ST je Christian rok bo convert wngkhana rokno je bono facility bad khainani abo hai ain to tongo. Chwng Christian no bad ridi chwng a kok saya ko. ST facility. Christian no ST facility bad ridi chwng a kok saya ko. Tini chwng Tiprasa tangwi hinjaka. Bo Christian da wngthun, Christian da wngthang, Thuruksa da wngthang, Buddhist da wngthang, chwng aboni proshno ya. Chini chwngno je khibi thanai, chini Jonojati Suraksha Monch bai chini orono milijak je chini chwngno je khibi thanai. Chini je khibi thanai, bo chini kunu Tiprasani riti raida se narwkliya. Achaikha hwnkhe abor sumani, thwikha hwnkhe 13 din tangmani, bedi tangwi kailabari khlaimani. O riti riwaj se kwrwi khe chini Tiprani, Tiprasani je identity. Bahai khe chwng Tiprasani sinai ba. Chini ekta udahoron no rina muchungo. Chini jemon 19 ta jati tong. 19 ta jatini bising ek ekta bosongni ek ekta niyom kanun. Hinkhe chwng tini Koloi bo Debbarma swimanno, Debbarma bo Jamatia swimanno, Jamatia bo Reang swimanno, kintu tangwi siya. Jotono ekta jani jani raida tong. Hinkhe o raidano je khibi thanai, o chini raidano maniya wngnai, o chini raidano twiya wngnai, chwng borokno se sabo je, jehetu chwng norok chini raidano twi tongliya, chini raidano nwng khibi thangkha hwnkhe nwng ST bo ta nadi. Chini Tiprasani je songbidhan mutabik je abo manwi tongmani, abo ta nadi, chwng a kok se sabo. Aro dhormo, kormo aboni proshno ya, proshno wngkha chini riti raida porompora narwkna nangnai. Chini Tiprasani ostitto tongna nangnai. Hinkhe ba chwng taisingo bo a kok kasaka, chwngbo Sanatan Hindu wngkhe no je ST wngnai, Christian wngkhe ST wngya a kok ya. Sanatan to chwng joto Sanatan. Acha, Jonojati Suraksha Moncho to no support khaibra loge tongna. Amrok khe sabo? Borok khe somajni borok naki na motha kwtal? Jonojati Suraksha Monch taising chini angphayung saka. Sara Bharatborsho lilagwino je chini mohai bukung bara ba ST facilities nai tongnai rok, borokni je pura ha kotor rwgwi je motha khajak, amo Jonojati Suraksha Monch ni borok rok wngkha khlaikha. Hingkhe borok jehetu mo sara Bharatborsho ni aswk kotor songgothon, chwngno saka je chini Tiprasani raida narwkya ba Tiprasa tomung tongya hwnkhe borok Tiprasa wngnani nukjakya. Karon nwng chwng nugo tamo chini sadharon ekta udahoron no rwna muchungo. Jephuru Punjuano Malakar khibkha hwnkhe, bo tei Punjua hinjak, bo Kharchi hinjak, Punju se hinjakya. Kharchi hinjak khe bo Tiprasani kisa to khibi sinai, bo bai Tiprasa hinjaknai ba. Abo to kok phaio na. Ani ang kunu se narwkliya. Hingkhe sadharon kisa bono Malakar ma bai bono tama hwnai Punjua hinliya, Pun hinliya, Kharchi se hino. Hingkhe omo hai ta, hingkhe chwngni samung omono je chwngno jeta chini riti raida je 184 jona je kwlang thangmani, Subrai Raja phwrwng kwlang thangmani, o riti raidano je narwkya, borok jehetu mo narwkya, borok mota, bong nijini hoiteno borok yakar rithun, chini abo se koimung. Nokni channel bisingtwi kaisa koimung. Ekdom kaisa koimung abo belai kha khaio ang. Bibhinno YouTuber ba channel rogo sajago je chobao ongkhornai hinwi. O 25 tarikh ni je delisting rally no twinai. Actually, choba khe chini Kokborok bai juddo se. O jagao ang kha kaya ba ang puitu chaya je rally o phainai rok da, gudal, ruwa, seng, bolong twi, hatiyar twi phaiya hinwi uansukya. Choba o kokthaino use khaiya hwnkhe belai khe chanai o YouTuber channel ba bibhinno news channel rok. Choba hwnkhe judda. Ingraji bai bono war hino. Hwnkhe abo sara Tripura rajyoni chini je bukung bara borok rokno obo kaisa hamya message rimani kok se choba. Abagwino ang nongni channel ni bisingtwi koina muchungo choba rok shobdo komani belai khe hamya. Rally se khainai obo santipurno bai tamo choba rok ba abo. Oboswkno koina muchungo. Khulumbai. Kobai ma sabonai. Oh, hingke chwng nugwi mankha, Tripura Kshatriya Samaj ni bwkhaktwi je borokni press meet o borok je kok salaima rok. Hingke aboni bisingtwino chwng chini puilani kok swngmung bwkhak thanglaisino sir. Tamokhe chwng to nugwi mankha, thangni hatai barsa gwnangwi Janjati Suraksha Manch borokni o demand tongmani Christian rok double facilities nao hwnwi nai, borokni ST facilities cancel khaijaknai hwnwi borok sanmung tisamani. Omorok chwng haste gwnangwi tei hayung gwnangwi bo haino chwng o kokrok awaimung wngma nukha national media rok tei bo haino. Hwnkhe tabuk bongni yagulo tabuk haino hai tei khoroksa motha borok Tripura Kshatriya Samaj ni borokni je o je point of views karimani. Borokni bo borok gosiwi tongo 95% bongni demand solai laio, mili laio hwnwi nai. Haikhe tabuk Janjati Suraksha Manch ni sanmung rokno twi tei bongni kok rokno twi phirokmung bahai khe rwnai. Abono, abo to koyek din ronwi no abo twi alochona cholai chong sara Tripura rajyo no. Ekta borok, protyekta borokni bwskango, bishes khe chini borok bisingo abo ekta proshno kakha, abo tamo actually tamo niyom, ain tamo sa, songbidhano tamo tong, chini ain kanun no je bekha khainai Supreme Court, abo Supreme Court abo tamo sa, abo actually ain tamo, abono twi onek proshno kakha. Ang kai tongo. Kisudin age Jamatia Hodani abo 433tomo ekta conference bo thangkha, Saimaro Killa o. Ang bo nije thangkha oro. Jamatia Hoda o total Jamatia Hoda to ker kwthar kwbwi no twi borok tongo. Borokni nijoswo abo niyom kanun twi borok cholai tongo, ekta compact society, social ekta organization. Oro ang thangkha, oro bo kok salaikha, ebong nirok nukkhna Jamatia Hodani chini duijon Hoda okra e kok sakha je ain kanon sob chinta bhabna khaiwi no chwng o Jonojati Suraksha Monchoni je jara Hindu theke Christian wng thangnai borokni je dabi tongmani, ST je facilities tongmani abono bad ma rwnai hwnmano Jamatia Hodani torof theke chwng support khaiya. Abo Jamatia Hoda okra duijon chini Bipro Kumar Jamatia bai Monindra Jamatia sairokha. Obo ekta dik. Ang je kok sana naimani wngkhlai, ang to romdi ang Jamatia Hodani theke bo phaiya. Ang ADC ni Chief Legal Advisor, ADC ni theke bo ang phaiya. Ang ekta onek din dhore no, ang onek din bosor no bicharok hisebe kaj kormo khaikha, 33 bosor dhore ang o line no ukalati khaimani pore, mane judge hisebe no ang 33 bosor chakri khaikhe bika. Tabok to ADC o tongo. High Court, Supreme Court, bibhinno rokom ekta chotokhato chini to ekta obhiggota wngwi tongo. Abo hani bangwino ang mone khaikhe nirok jokhon ano request khaikha, kaisa saphai di, ang prothom prothom hoito ang sani de saya abo ektu itostoto obo khaikha, kintu mone khaikha je na, erokom ekta social, ekta jokhon debate cholai tongo ebong abo onek far reaching effect wng tongkha Tripura rajyo bisingo. Chini borok bisingo bul bujabuji ba ekta dharona wng tongkha, abo ainni bepar no sanani dorkar. Ang je kok prothom sana naimani wngkhlai, chwng to Bharatborsho jokhon songbidhan rochona wng tongphro, Bharatborsho jokhon songbidhan onek age theke tongkha, sadhinota makha 1947 salo. Boni pore 3 bosor kakha, 3 bosor kakha, Songbidan swi khaite, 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 26e, abo November, 26e November 1949 o abo borok motamoti grohon khaikha, kintu chalu wngjakha 25th January, 26 January 1950 o Songbidan Bharatborsho chalu wngkha. Aphuru chwng Tripura age chini to alada purnango rajyo tongmani, alada rajyo tongmani. Abo chwng Bharatborsho bai kwrwng thangkha. Bharatborshoni Songbidan tabuk Tripura rajyo joto chini aro bo haino abo chalu wng tongo. Kok hwnkhe ei Songbidanni concept, Songbidano tam tongba? Songbidan jokhon rochona khaijago, Bharatborshoni charidige dese dese, rajye rajye somaj, bibhinno rokom chini borokni obostha, abo rakhorok naijakkha. Songbidan rochona wngnani Government of India Act 1935 ain tongo. O ain tongo, o aino bo haino chini scheduled areas, partially excluded, excluded area, North East ni bapar tepar, oro jaga kintu eta abo tongo, dharona khaijak tongo. Ebong Bharatborsho je bibhinno bhabe ei je ekta untouchability twi je bibhinno rokom discrimination choloi tongmani, abo Bharatborsho Songbidan jara rochona khainai rok, boroni bisingo ekta, boroni bisingo onek consideration khaijak tongo. Bharatborshoni Songbidanni je mul purpose, bari je preamble o kintu swijak tongo. Tamo saba, Bharatborsho je bibhinno bhabe, Bharatborshoni Bangla jara sahityo khainai rok, borok sao Bharatborsho emon ekta desh jekhane keo tongo panch tala o, keo tongo ek tala o. Ei lo bepar, mane eto discrimination. In terms of economic position, in terms of social status, bibhinno rokom tongo. Hani bangino Bharatborshoni Songbidanni je preamble, prothom tamo saka, we want equality, we want to enforce equality, equality of status and opportunity. Equality kwrwi, bwrwi chwla bising equality kwrwi, chwla rok odhikar mano, bwrwi rok odhikar maya, bwrwi rok school o ma thangya, bwrwi rokni sompotti buma buphani upor, buphani sompotti ni upor odhikar kwrwi. That was the situation. Ebong oro bisingo abo tongo, mane abo bibhinno rokom abo tongo, plus je Bharatborsho, muloto Bharatborsho to mane Hindu kwbang, ha, borok mane bibhinno bhabe, bibhinno bo scale no o dhormo no chalu wng tongo Bharatborsho. Abo Hindu dhormo. Hindu dhormoni je abo tong, oro je concept jeta tongmani boroni, je casteism tongmani, Brahmon, Khotriyo, Boisyo, Sudro, ei je system tongmani, oro Sudro rokno kintu pura borno somosto boroni daitto no bor untouchable, borno rom khe jat thangnai. Bor school o ma phaiya, rasta ma hingya, bui tukung ma ja ma tukung ya, bui restaurant thangma ja ma thangya, that was tongmani. Ei somaj kintu sadhinotani age, Bharatborsho sadhinota manani age obo kintu charidige cholai tongo. Hani bangino, even Doctor Ambedkar, je Ambedkar Songbidan swinai, bo ekta boyo swijakha, ang jokhon bideso pore phro, ang jokhon mane UK o pore phro ba America thangkhe ang restaurant o sosommane bui hai khe thang achugwi ang restaurant o chamano. Kintu ang ani deso jokhon ang Bombay o phaio, Bombay ni theke ang ani nogo thangnani phro, bo saka ekdin saka bo Bombay ni theke Bombay o phaimani pore boni nok ekta gramo bo musuk gari bai thangnani bangwi bo musuk gari romkha. Musuk gari chaloknai bo saimakha je bo to ekta nichu jatni bo methor mane aboni Mahar community ni bo ekta borok. Bono se daliya, twlangni se nailiya. Onek bo thangnani nang tongo, bo onek kosto khaiwi abo boyo porimanta. Bo onek kosto khaiwi rang bini se kwbang double rang roisi kono motei o musuk gari chaloknai bono twlang thango. That was the situation prior to independence. Chini Bharatborsho. Aborokno abo narwgwi, bwkhao narwgwi kintu Bharatborsho Songbidan prothom songbidan, we want equality. Borokni bisingo jat pat bibhinno jaga tongnai bisingo equality nangnai, status nangnai. Ebong chwng justice rwna nangnai, justice sajakha, justice economic, justice political, justice social. Ei je kok, aborokno narwgwino Bharatborshoni prottekta jagao, bibhinno jaga tongnai, keboba onek paharo tongkha, onek mane rasta kwrwi, ghat kwrwi, school kwrwi, erokom ekta backward jaga kebo tongkha, kebo somotolo tongo, kintu o somotolo tongnai bisingo kebo sujug subida man tongkha, kebo sujug subida manya wng tongkha. Ei aborokno ekta special category hisabe aborokno somajo ekta jaga tobonani, sikha dikha, orthoniti, bibhinno jaga theke borokno tobonani wngwi Bharatborshoni chini Songbidan. Chini Songbidano kotoguli important, important dara jugrajakha Article 14. Article 14 hwnkhe equality. Chwng ainni chokhe joto soman, Nwng gorib wng tongthung, dhoni wng tongthung, nwng tribal wngthung, non tribal wngthung, nwng Hindu dhormo, bibhinno Hindu, Christian, Buddho, Jaino je tongnai, jotto bisingo oro equality toboni nangwi oro rojak tongo. Ebong o equality toboni bagwi Article 16 o, Article 16 o kintu sajak kha, 15 o sajak kha, je chwng songbidhano tabok chwng emon kisu special category khainai, je special category rokno rwnani bagwi alada special ain khainani bagwi ekta special bebosta khainani bagwi oro tobojak kha. Article 15(4) o rojak kha, backward community jara tongnai, scheduled caste tongnai rok ebong scheduled tribe tongnai rok, borokno lab uplift khainani bagwi bebosta khaijak kha. Tabok chwng je chakri bakri o je tabok ST rok ba SC rok je oborok man tongmani, je facilities man tongmani Article 16 o rojak kha. Chakri bakri o borokno jara pisone klai tongnai borokno oro tobonani bagwi oro sajak kha. Ebong scheduled caste, scheduled tribe saba. Obo Article 341 o sajak kha scheduled caste. Sabo scheduled caste. Article 342 o sajak kha sabo scheduled tribe. Borokno tamo borok, borokni obo, borokno tamo khe khaijaknai, borokno odhikar tamo khe rojaknai, oro sajak kha. Chwng oro je samani, chwng rajani amolni, chwng rajani amolo to chini songbidhan kwrwi. Oro rajani amolo scheduled tribe, scheduled caste ni concept kwrwi. Tripura rajyo o. Omo to songbidhan phai si scheduled tribe. O chwng tabok phaijak tongo. O scheduled tribe, abo ni definition Article 366 ni sub clause 4 o, 24 o hwnkhe scheduled caste, 25 o hwnkhe scheduled tribe. Ekhon, ei je Bharatborsoni songbidhano chwngno tisanani bagwi, equality toboni bagwi, justice rwnani bagwi, jara songbidhan chalu khainani age, swadhinotani age bibhinno bhabe tola kwlai tongnai rok, borokni digi nahugwi abo kintu ain toiri khaijak kha. Oro jaga duita category khaijak kha, scheduled caste ebong scheduled tribe. Oro je salainai rok, jara tongnai rok, je scheduled tribe no bad ronani, omuk ronani je sai tongmani, ani boroni thaniyo, jotoni thaniyo ang koyekta kok ebong poroborti somoye je Supreme Court rok je abo, je borok je rai romani, abono twi, aboni somporke ang sanai. Romdi, scheduled caste, chwng scheduled caste bai scheduled tribe chakri pakri manani phuru kintu ek, thik no. Boroni percent ta Tripura rajyo khe borok 17% man tongo. Chwng khe chini jonosongkha onusari chwng 31 man tongo. Chini mathaino chwng oro ain rojakni bagwi Article 16, o 16 khomota bole Tripura rajyo o SC ST Act khaijakha, 91 o, 92 o rule khaijakha, aboni moto chwng man tongo. Ta kok hwnkhe scheduled caste sabo, scheduled caste no bahai khe rojak. Article 341 o abo Bharatborsoni Rashtrapati, Bharatborsoni rajyo rajyo o je governor tongnai borokni madhyome ekta expert bibhinno rokom obo chini Registrar General of India, tarpore chini commission bibhinno rokom khaiwi borokno oro khainai mang sajak kha. SC rokni khetre jeta khaijakmani, SC bai chini ST ni bisingo parthokko no jodi chwng ektu buchi khe, chini o somosya tabuk je gulmal cholai tongmani onekta ani dharona ektu komai thangnai. Scheduled caste jara tongnai rok, borok to aigeo borokno Sudro hwnjago do. Chairta borno bising to Brahmon, Khotriyo, Boisyo, Sudro. O Sudro. Sudro ni kintu kuno abo kwrwi. Borokni kuno alada schedule area khaijak ya. Borok joto jaga no mili tongo. Ha, borokni bhasha Bangla no, je Bangla sanai khe Bangla, je Sudro Maharashtra tongkhe Maharashtra no sao borok. Borok oro no tongo borok. Romni Bangla, romni Bangla jara, Bangla bisingo jara scheduled caste tongnai rok. Borokni Rabindranath, borokni bhasha Bangla no. Borok obo jotono borokni tongmung chamung o puja parbon joto borok khai tongo. Chini bagwi kintu alada ektu tongo. Jeta scheduled caste jeta tongmani, borokno je etodin oi je because of casteism system tongmani bagwi, oi boni Hindu dhormo je casteism tongmani borokno, borok sajak kha borokni osprishyo tongmani, untouchability tongmani. O untouchability theke borokno kasarwi tongphainani nango. Untouchable tongmani bagwi borok socially onek weak wng thangkha, durbol wng thangkha, economically durbol wng thangkha, educationally borok durbol wng thangkha. Hani bagwi borokno kintu scheduled caste ronani rojak kha. Bharatborsho o Songbidhan chalokmani pore, the Constitution Scheduled Caste Order 1950 hi oro president ain khai ekta order issue khaikha. Sabo sabo tamoni tamoni bo bo condition e bo bo community bo bo twi borok rok o scheduled caste wngnai oro jara sajak kha. Ha? Chini scheduled tribe ni the Constitution Scheduled Tribe Order 1950 Oro jaga chini bagwi sajak kha. Schedule caste ni aro jeta sajakmani aro wngkha je oi je boni je social je obo wngmani je oro je obo borokni oro extreme social, economic and iye je educational borokni backwardness phaimani karon hwnkhe untouchability. Hwnkhe haini bagwino jara untouchables tongnai rok borokno kasaroni bagwi jara Hindu, Hindu o jara tongnai rok, untouchables jara tongnai rok, borokno no o schedule caste rogwi, oi je Bharat borsoni, oi je chini songbidhano je bibhinno jaga sujug subida ronani borokno, oro borokno ronani bagwi sajak kha jara untouchables Hindu tongnai rokno. Ebong ei je Hindu no chini Songbidhani Article 25 o, Songbidhani Article 25 ni oro explanation kaisa tongo. Sabo Hindu, sajak kha Hindu rok wngkha Hindu, Sikh, Jain and Buddhism. Buddhism jara khainai rok, Sikh jara khainai rok, Jain jara khainai rok, ar Hindu Sonaton jara tongnai rok, aborok jotono Hindu. O Hindu jara tongnai rok, oro bisingono o casteism chalu wng tongo. Musulmano casteism kwrwi, Christianity o casteism kwrwi. Bibhinno rokom jera tongmani, o bibhinno desh o jara Bharat borsho sara kuno desh o no erokom casteism kwrwi. Hani mang sajak kha, jara Hindu tongnai, tabuk phano, agi to untouchable, untouchability no Songbidhano Article 17 o, oro Songbidhan jokhon rochona khaijak sakha je osprishyo, mane romjak khe jat thangnai, erokom soto jat mone khainai. O untouchability no jodi keo, mane practice khai khlai, bono jodi tak phano bwkha bai, bukhuk bai, tongma bai, buino bo school ma phaiya, kok ma saya, ei bazar o chwng bai baksa ma tongya, erokom practice jodi keo khai khlai, abono kintu offence hisabe treat khaijak kha Article 17 o, abo Bharat borsoni Songbidhano sajak kha. Ei je jara untouchables tongnai tabuk kintu untouchables liya Songbidhan chalokmani pore. Kintu jara agi untouchables, kintu jara Hindu o tongnai, borokno no schedule caste hisabe swikriti rwjak kha. Oro jaga chini o, ei je 1950 salni the Constitution Schedule Caste Order 1950 hin je swijakmani, oroni para 3 o, oro Bharat sorkarni torof theke je order bar khejakmani ta, abono ain tabuk choloi tongo. Oro jaga abo amendment wngkha poroborti somoi, 56 salo wngkha, 90 wngkha, boni pore poroborti somoi bo hai wng tongo. Kisa kisa SC rok kwtal kwtal kisu community rok no dalna nango, hwnkhe bo amendment wngo parliament o, abo hai tongo, abo amendment khai orono dago. Kuno somoi hoito kuno jodi community nangliya hwnkhe bad rwnai khe bo parliament ain ma khainai. Jara agi untouchables o obo tongnai rok, oi je tothakothito sudro tongnai, Dalit tongnai rok, borok tak phano Hindu o tongkhlai, Sikh o tongkhlai, Buddho tongkhlai, borok schedule caste facilities mannai, borok schedule caste hisabe treat khaijaknai. Abo khe aboni order. Borokni khe untouchability, o je Sudro ba Dalit, o Dalit concept, Sudro concept, o chini Bharatborsoni ei je dhormo, Hindu dhormo, o se Brahman, Kshatriya, Sudro, Vaishya, Sudro, or concept oroni theke phaio. Hani bagwino borok jodi tak phano Hindu tongkhlai, Buddho tongkha hwnkhlai, Sikh tongkha hwnkhlai, borokno schedule caste hisabe sujug subida rwjaknai. Ar jodi borok, jodi kono karone ba onek naidi, o nini oro naidi, obo romdi Bangladesh o romdi. Bangladesh o jara tabok, jara onek Musulman rok, abo agini maximum Hindu tongmani borok. Borok Hindu yakai thangkha, borok mone khaikha ang Musulman hasinai, oro Musulman habaikha baksa. Onek jaga hoito Christian da hakha saimaya, oro Christian to chini oro bisingo erom kwrwi, kintu maximum borok Musulman hakha, Musulman hakha. Karon Musulman o kintu erokom soto jat, uchu jat khaklaimani kwrwi. Joto Allah hwnkhe ek. O borok kwrwi. Christian bo kwrwi. Kono Christianity o kono erokom pathok kwrwi. Dhormo bisingo borok hoito Protestant, muk tumuk ityadi wngmano, borokni bisingo hoito bibhinno borokni o porichalonani khetre, concept ni khetre hoito bibhinno rokom ekta somoi dondon wngmano. Kintu joto Christian or borok, they do not profess any discrimination, mane kono jat pat system borok kwrwi. Ebong abo khe Hindu, ebong hani bagwino je oro aino para 3 o sajak kha, jodi kono Hindu, jodi keo Musolman wng thangla hwnkhlai, Christian wng thangla hwnkhlai, borok Christian no to jatpat kwrwi, Musolman no to jatpat kwrwi. Kaje borok jodi Hindu wng thangla, borok jodi Christian wng thangla hwnkhlai, borok jodi mane Musolman wng thangla hwnkhlai, schedule caste tongnai rok, borok tei schedule caste sujuk manya. Abono borokni para 3 o je Bharat borsoni je o Article 341 o je order rwjakmani Rashtrapati ni order, orono swijak. Obo ekta. Ar chini ST ni khetre, ST ni khetre kintu taiya. Chini ST tamba, chini ST bisingo jara Mongolian ba non Mongolian, chini Austric tribal tongo. Oi je jara Madhya Pradesh rogo chini je jara Urang ba oi rokom jara abo tongnai rok, ei je oro je mane Austric tribal tongnai rok, Madhya Pradesh, Jharkhand rok je tongnai rok. Ar chini yang North East o chwng joto Mongolian. Oro jaga sajak kha, sabo tribal, oro jaga swngo je primitive traits tongna nangnai, primitive, boroni chal cholon, tomung chamung primitive tongna nangnai. Boroni distinctive culture tongna, boni alada culture, boni tomung chamung, rwchapmung, musuimung, boni joto kisu tongnai, culture tongna nangnai. Geographical isolation. O mainland ni theke, somotol ni theke onek dure geographical isolation tongnai. No, phaidi sir, kisa nakar mo sanai, jora nawi chwng kaisa call receive khainai lai, puilani call. Ado. Phaidi. Hello. Hello. Call do, network issue wngkha na, call khosai maliya. Do. Ta ang je kokno sa tongmani hwnkhlai, je chini tribal sabo bo tribal, jara ektu sai, sob somoi khe lasijak, nijini odhikar no manani mang, rojak phasi nanani lasi tongo, chini borok bo lasi, lasimung kwrwng, hwnkhe backward. Backward mane onek hachalo tongmani bangwi lekha pora diya backward, twi kwrwi, rasta kwrwi, abo kwrwi, eirokom. Omotwi rok jara tongnai. Ekta birat ekta area tongnai. Borok onek durbol, economically durbol, educationally durbol. Borokno tribal hisebe sujuk rojak kha. Oh. Do, phaidi kaisa call receive khainai lai. Hello. Hello. Sanja kaham. Sanja kaham, takhuk nono lamsogo, chini khorangni live talk show o, nwng nini sinimung rwui, nini question no nwng swngwi mano. Ani bumung J Debbarma, ang yang Biswamunjuni. Oh. Tini ni nograi okra chini borom gwnang sir no belai belai kheno hambai tei khulumani yapharo. Tei chini khorang ni wngwi host khai tongnai chini takhuk Nelson no bo belai kheno hambai. Oh, hambai. Sir ni kisu kok rok jora kom ni bising ang kisa khna puila simi khna pailiya. Haiphano kisa jora ni bising khna mano ang sir ni kheno obo se kisa sina muchungmani. Je sir ni bisingtwi chwng sai mankha je Dalit hai khe ba untouchable jeta Sudro himani. Oh. Hwnkhe abo deso Songbidan 1950 o jokhon lagu wngkha hwnkhe ei je Sudro untouchable, tar mane socially, economically, educationally je backward classes rokno SC ebong ST o je caste ni status rwjakmani. Hwnkhe sir ni bisingtwi teibo bujinani sinani muchungmani khe hai se. Chwng je tabuk je tothakothito je dhormo sir, Hindu, Hindu hwnwi chwng je tong tong laikha. Oh. Ba Hindu hwnwi no salai tong lai thani o. Bibhinno babe sir ni bisingtwi je khnamani je Dalit ba Sudro. Sudro ni kaisa kok hwnkhe to ang kisa muitu mankha kaisa boyo ma porimani. Obo to kaisa Manusmriti hwnwi Brahmon rokni kaisa sason bebostha ni kaisa boi. Niyom, riti, niti jeta Brahmon rokni. Oh. A jaga o chwng chotur borno ni bebostha no nugo. Jemon Brahmon, Kshatriyo, Vaishya, Sudro. Ke chotur borno ni Brahmon, Kshatriyo, Vaishya, Sudro o obo hai kheno sajago je Brahmon rok hwnkhe Brahma ni bukhuk ni hoite jonmo nao. Kshatriyo hinjaknai rok hwnkhe Brahma ni bahu hai khe ba bangra ni hoite jonmo. Tei Vaishya hinjaknai rok hwnkhe omthai ni hoite jonmo. Tei Sudro hinjaknai rok hwnkhe yapha tola ni hoite mane achainai rok, jonmo nanai rok. Oh. Tar mane obo hai kheno chwng lai thangmani jorao chwng nukha je kwbangma Sudro rokni jeta boi rok chwng literature rok porikha hwnkhe, bwskango khe twk khachijak uklugo, motwi chini nosib jaru amtwi khachijak rok khe amswk khe bongni upore suson wngmani. Hwnkhe chwng tini o Bharatborsho sadhinota labh khlaimani pore o Songbidhan ni je status o chwng tini ST mankha. O manthani o kwbangma jora o no o dhormo no twi chwng obo hai kok banglaimani ba bibad phaimani chwng nukha. Phiya ba chini haste o aborok no twi aswk keboni thani o aswk mane bokhorok o hilik laiya. Phiya ba tini se jora o chwng nukha Jonojati Suraksha Moncho ni name khoroksa Jharkhand ni wngna MP, Kartik Urao, bo to thwijakha. Bini, bo kaisa 1964 o bo kaisa case khaima rok tongo. Hwnkhe o jora rogo sir ang kaisa tabuk swngnani muchungmani si. Swngnani muchungmani khe obo sir. Je Hindu dhormo hinwi. Hindu dhormo hinwi. Hello. Aw, khwnai tongo. Continue khaidi. Hindu dhormo hinwi je tothakothito je Hindu dhormo hinwi Brahmon ni no kaisa Arya Somaj ni je protisthata Swami Dayanand Saraswati hinwi. Bini kisu boi rok bo chwng ma porio je Swami Dayanand Saraswati bo ek somoyo Hindu no mane boycott khlai, bo Hindu hwnwi gosiya. Mane chwng Hindu ya. Hindu Muslim akranta rokni madhyome kaisa shobdo gali galus. Khe obo hai kheno sir bwswk jotwi kubui siya. Ang kaisa social media ni bisingtwi Hindi potrika ni kaisa cutting no sep khe narwkmani tongo. Je desh ni sorboccho adalot Supreme Court ni kaisa nirnoy, mane Hindu shabdo ke upar nirnoy je kaisa order phaimani. Aro swijak tongo je Hindu shabd koi dharam shabd nahi hai, ye ek gali galoch dene wala shabd hai. Hingke obono twi mane public place hai khe ba sarbojonik sthan rogo bebohar khaijaknai ya, bason rogo bebohar khaijak, amtwi khe je ek dhoroni ban khaijak. Hingke amtwi hai khe kaisa nukmani abo bwswk jotwi kubui hwnwi ang sir ni thani sina muchungmani khe sir. Oh, do, belai hambai. Hambai, aswkno. Belai hambai call khaimani bagwi. Na, abo to boni proshno to onek kolok proshno, kolok wngkha. Tabok je chini ang bono ulo phaiano, asol kok hwnkhe jeta ang o SC rokni no tam sakha ba. SC rokni abo status abo dhormo bai related. Chini ST rokni khetre dhormo bai related ya. ST rok rojakmani chwng ST rok saba jara mainland theke geographic isolation o tongo, jara oro nijoswo alada customs twi tongo, alada nijoswo primitive trait tongo, khunumani hoito buphangno twi khunukha, boni nature no twi bo khaikha, muk khaikha, ha, borok backward wng tongkha. Borok educationally, economically backward wng tongkha. Jara mane mainland ni theke ektu pahari onchol rogo jara tongnai rok, chini borok rok to maximum jara pahari oncholo tongo, ebong pahar oncholo no sobche rasta bo kwrwi wngnai, school bo kwrwi wngnai, twi bo kwrwi wngnai, karon tak phano erokom obostha. O somosto area ni borok no upgrade khainani mo. Ekta holo socially casteism ni karone jara school o ma thangliya, economically, educational wngliya, borokno tisani bagwi SC khaijak kha. Borokni ekta criteria tongo. Bharatborsho ni theke the Constitution Scheduled Caste Order 1950, chini o Constitution Scheduled Tribe Order 1950 no khaijak kha. Kintu chini order o, oro jaga o dhormo bai chini kuno related kwrwi. Oh, hwnkhe sir, ang tabuk je Oro ang jeta sanai mani khlai. O Bharatborsho the Government of India Act 1935. Abo jokhon act wngkha, aphuru aste aste kintu Bharatborsho sadhinota manani yang aste aste agok tongo. Aphuru yang North East ni oborno chwng, oroni exclude yang ni borok jate oroni borok phoro phai tekto khaimaya na twi. Ya paharo tongnai rokni culture, borokni tomung chamung rokno jate agras, mane akromon khaimaya na twi. Borokni culture no jate bui phai nosto dusito khaimaya na twi. Hani bang orono protected area, oro mane oro, mane abo partially excluded hwnjak, excluded, partially excluded area hwnjak tongo. Hake hwnjak tongo. Ei je concept, tarpore ei je Songbidan jokhon rochona wngkha, same kok phaikha, abo twi onek jokhon ei je Tripura rajyo to aphuru jokhon Songbidan rochona wngphuru, jokhon obo wng tong preparation wng tongphuru chwng to Bharatborsho kwrwi, kintu Assam ni no part tongmani Meghalaya, Meghalaya to Assam ni ekta district tongmani. Pore se borok obo manwi tak purnang rajyo wng thango, Mizoram bo Assam ni tongmani. O jaga tongnai rok, tribal rok, borok o somoyo je Hindu khaio, abo kuno ibo kwrwi. Oneke Christian tongo. Oroni obo Christian da khai tongo, borok nijoswo abo khai tongo, Nagaland, Obo tongo borok. Borok Christian de khai tong, Hindu de khai tong. That was immaterial because they were backward, living in isolated place, disadvantageous area. Borokno haini bangwino scheduled tribe gosijak kha. Abo si kok. Tabok kok hwnklai Tripura rajyo oro oi je Khotriyo somajni bo nukjak kha, Bharat borso bibhinno jaga no erokom case wngkha, ang koyekta case sakhlai. Abo tik asa khaio, teibo poriskar wng thanai. Oro jaga o ang kisu din age no, abo ei bosorni case, abo Kerala ni case. Kerala o ei goto mane abo March maso o, 21 ni March maso o, 20 tarik abo March maso o, abo wngkha, election wngkha Kerala o. Tabo oro left front government tongo. Oro nigo o ekjon MLA, mane 88 constituency ni Devikulam Assembly, Idukku district ni ekjon A Raja hi khoroksa borok candidate bo MLA bachakha, bo pass bo khaikha. Kintu bo pass khaimani ni birudde D Kumar hi tei masa khoroksa je election o bachanai bo tabok oro Kerala High Court o case khairokha. Tamoni mang ei je A Raja bo bachakha, eta schedule caste reserve area o. Bo schedule caste tongmaya. Karon bo Christian wng thangkha. Chini to, chini je constitution schedule caste order 1950 o to swijak tongo. Jara Hindu tongnai, Buddho tongnai, Sikh tongnai, tabok phano borok khe they will continue to be schedule caste. Borok jodi agini o bisingo klai tongla hangklai, borok jodi o je o mane untouchable bisingo klai tongla hangklai, they will continue to be schedule caste. Borok jodi onno dhormo thangla hangklai, karon o dhormo to schedule caste hisabe borokno deprive ba osomman khaijaya bole. Christian to osomman khaiya kuno borokno. Musulmano to khaijakya. Hai orono aino swijak tongo, jara Hindu tongnai, Buddho tongnai, ba Sikh tongnai, tabok phano agi jodi schedule caste tongla hangklai, they will continue to be schedule caste. Bo Christian wng thangkha, hani bangwino boni birudde samani pore oroni theke Kerala High Court o case wngkha, Kerala High Court case mani pore boni election ni, boni je election ni je obono, bono batil khairokha. Bo Supreme Court o case khai phaikha. Supreme Court o bahaino bo obono maliya. Jodio tabok phano o case cholai tongkho, kintu o bo je appeal khaimani je na ano obo rona wngthung, ani obo khaina wngthung, quash khairona wngthung, quash khaijaya ei obostha. Ei lo immediate er ageni kok. Kintu ang jeta sana nainai, chini abo bahaino Kerala nini ekta case. Kerala nini case. Kerala nini ekta case. Abo khe Balsamma Pal, Mrs Balsamma Pal versus Cochin University. Abo ekta case, abo Supreme Court o thangkha. Abo tamo case? Cochin University duita post lecturer ni bangwi law department university ni bangwi duita post borok abo khaikha, advertisement khaikha. Oro kaisa schedule caste ni ekta reserve tongmani. Hingkhe Balsamma abo bo haino khaikha tei onno borok rok bo case khaikha, amo mane apply khaikha. Apply khaiwi Balsamma selected wngkha, appointment wngkha. Bono tei khoroksa oboni, obono case khairokha. Tamoni bangwi kok hwnkhe Balsamma abo oro reserve tongmani Latin Catholic ni bang schedule caste. Latin Catholic abo backward class fisherman hisebe ronjago Kerala o. Latin Catholic. Ar Syrian Catholic hwnkhe forward class. Ei je Balsamma bo tongmani abo Balsamma tongmani abo, bo tongmani wngkha Syrian Catholic. Syrian Catholic. Boni bwsai tongmani wngkhlai Latin Catholic. Oro jaga proshno jeta phaikha, hoito by marriage abo de status de change wng. Supreme Court saka, na. She is not eligible. By marriage, bo to forward tongmani. Boni bwsai tongmani Latin Catholic. Bo by marriage bo oro boni status, SC ni status thangya. Oro jaga sajak kha. Obo ekta. Chini Tripura ni bagwi jeta sajakmani hwnkhe oro obo Kerala ni case. Oro State of Kerala versus Chandra Mohan. Obo Supreme Court o obo wngjak kha. Oro bo haino Chandra Mohan chini SC ST Atrocities Act ni kaisa tongo. Chini SC ST rokno jara opoman kokrok sanai, jat twiwi, mwkhang twiwi, khwnai twiwi, chaman twiwi, chwng chamani rokno hoito bengo khainai, abo rokno abo khaila hwnkhe case khaila hwnkhe je jodi non ST ni theke, non SC ni theke phaila hwnkhe boni birudde sangatik kora ain tongo, SC ST Atrocities Act 1989 o abo ain tongo. Oro jaga jeta ang samani naima hwnkhe, o borok oboni oro theke saimanai je bo saka o Chandra Mohan ekjon general caste, obono khoroksa bwrwino bo obo khaika, outrage obo khaika, bono slilotani khaika, bono romphre somphre khaika. Boni bupha case khai rwkha. Case khai rwkha boni birudde. Oi Chandra Mohan ni birudde. Bo arrest wngkha, court o wngkha, cholai tongkha. Bo tamo khaika, High Court o case khai phaikha. Section 482 CrPC o bo case khaikha. O case chole maya, ST SC Atrocity Act mote chole maya. Karon o je bwrwi, je bwrwi no twi gotna wng tongmani, o bwrwi ni buma bupha borok Christian wng thangkha. Borok agi Hindu tong phano. Borok Hindu tongmani, borok Christian wng thangkha. Christian wng thangla hwnkhlai bo tei ST tongmaliya. Kajei ST SC jodi bo ya hwnkhlai, bo jodi ST SC no tongmaya hwnkhlai, bo tamo khe ST SC Atrocities Act ni birudde, ani birudde case khaini ba. Romani pura abo Supreme Court porjonto phai, ses porjonto obo wng thangkha. Sakha, by conversion, by conversion of religion. Bo to Christian wng thangkha bo. Bo khe Christian wng thangkha ba, bo Hindu tongmani, bo ST tongmani, bo tabok ST wngmaliya, kaje bo o ST SC Act wngya. Bo sakha na, by conversion, religious conversion, jodi ang Hindu phano tongha, ang Christian wng thangkha, o Supreme Court tamo sakha, by conversion o kuno status poriborton ya. Kajei ST SC Act baino oro bichar wngnai. Eiro rai rokha. Abo specific oro abo rojak. Abo golo ain ni kok. Tei kaisa jora nawi tei kaisa call khosani le. Hello. Hello. Sanja kaham takhuk, nini sini mung hambai, ani mung khai Peter. Ang nono belai hambai tei rasuk tanai sini sarno belai hambai. Ang swngna muchungmani bini khukdi je khnakha, chini Bharat borshoni jeta dhormoni bisingo jeta Brahmon, Khatriya, Vaishya, Sudra hwnwi nai. Aborle Tiprasa rok le khoto khopjak aro. Chwng jephuru Bharat borsho bai 1949 se agreement wng hwnkhe, chwng le bahai khe a somajo khopjak, abo kisa saimana muchung ta, chwng le khoto khopjak aro. Aw. Aw, hambai, hambai, call khaimani. Tei kisa swi de ma, swngwi de ma? Aw, do. Nini channel o nukha, tongnai bono Jonojati Surakha Moncho bai tei Khotriyo Somajni bisingo. Aro je saka khoroksa kwchar achuk tongnai, bini mung ang saimiliya Khotriyo Somajni hinwi nai. Bo sao je Tiprasa rok jodino convert wngwi thangkha khe, Christian thangkhe bo Tiprasa ya hinwi sao. Naidi Naga rok Christian thangkhe bo Naga no. Bo kubuni dophano siya, tei Mizo bo Mizo hinwi sio. Bo jodino Tiprasa ya hinwi sakhe bono sakhlai rwthung norok Tiprasa ya hinwi. Ha, ang naisingwi tongo. Abo si. Abono kisa. Aw, do. Belai hambai. Abono kisa saimani muchung ta, chwng le photo khopjak, o a chaita, a category o. Tiprasa rok photo khopjak. Do, do. Kisa saro abo sai khna khe belai chanai, hambai. Abono proshno, kaham proshno swngkha bo. Asole chini je tribal, Bharatborsoni Songbidanni 342 dara mote jeta tribal rokno rojakmani, abo criteria o kuno dormo bai rojakya chwngno. Schedule caste rokno dormoni karone, borok dormoni karone si borok oppress wngman ba borokni mang o dormoni karone borokno rojak tongo. Jara chwng jara tribal jara category chwngno rojaknai, chini sajak kha chwng backwardness. Chini distinctive culture tongna nangnai, customs tongna nangnai, chini primitive traits tongnai, chini alada riti niti tongnai. Jara sikha dikha, geographically isolated place tongmani bagwi jara tola tongnai, borokno se ST rwjago. Oro Christian him rwjakya, Hindu him rwjakya. Jara o Nagaland ni ba Meghalaya ni ba Mizoram o jara o somoyo prothom jokhon Songbidan chala wngphro, borokno jokhon ST rwjak kha, aphor borokno Christian de, Hindu de hin rwjakya. Borok jehetu pahari oncholo tongnai, sikha dikha dik theke durbol wng tongkha, bibhinno geographically isolated place o tongmani bagwi borokno rwjak kha. Tripura rajyo o hoito kuno karone Tripura rajyo ni maximum borok hoito tabok Hindu, Hindu hi hwno. Kintu Tripura rajyo o to tak baireni je Hindu, ba Tripura rajyo tabok chwng jara Hindu wng tongnai, abo to hoito oneke chwng soman Hindu wng khakai tongo. Kintu chini Tripura ni tribal ni to alada tong bwle. Borok bai kwrwngya phano chini borok oro jara to roi tongmani, jara puja parbon romani, borokni kristi sanskriti no twiwi, borokni riti niti no twiwi, borokni chamani, nungmani, dress, bibhinno rokom alada borokni identity tong bwle alada. Abo to twiwi tongo. Ha. Kajei chwngno Hindu hisabe rwjakya. Hindu theke tak Musolman wng thang phano, omo Christian ni kok bad rwdi. Tak Tripura, karon tei kaisa kok jeta san naimani wngklai. Bharatborsho hwnkhe secular country. Bharatborsho ni Songbidan sao, kuno dhormo sorkar ni wngmaya. Abo kebo ni paijakya kintu. Bharatborsho ni article, o je fundamental rights, kintu fundamental right ar non fundamental right constitution tongo. Fundamental right hwnkhe abo chwng manani nangnai, chwngno ronani baddo. Sorkar phano ronani baddo. Fundamental right ni baire je dara tongmani, abo khe ronani uchit, roya phano chwng baddo khaimaya. Chini dhormo, chini jemon right to life, chini jibonni odhikar, right to life is a fundamental right. Right to religion is a fundamental right. O fundamental right chini Article 25 o, 25 of the Constitution o kintu swijak tongo, Bharatborsho o je borok tongnai rok subject to public order, morality and health. Jodi keno health ni beparo jodi keo nosto khaiya khe, kuno morality, mane onoitik kuno kajkormo khaiya hwnkhlai, dhormoni madhyome onoitik kajkormo, onek, onek hamya kam khaikha, ba public order, mane somajo thik susringkhol bai tongnani, kaham khainani, oborokno jodi keo keno nosto khaiya hwnkhlai, je kono borok, je kono citizen, je kono dhormo khaimano. Nwng hamjakhai, nwng tabuk Christian khainai, nwng Musulman thangmano, Christian khainai Hindu phaimano, Hindu khainai Christian thangmano. Abo boni fundamental right. Kaje abono keo abo romaya, bada romaya. Ebong Article 26 o sajago, je je dhormo khainai, nwng je je dhormo no nini nwng prochar khaimano, nwng dhormo keo mondir khaimano, girja khaimano, je kono abo khaimano, mosjid khaimano, this is fundamental right. Obono jodi keo, karon omo to Pakistan ya bwle. Pakistan ba Bangladesh, Bangladesh kintu Muslim rastro, ha? Nepal hwnkhe Hindu rastro. Borok Hindu ni cholenai. Chini Songbidan kintu Hindu biya, Christian biya, Musulman biya, joto obo kintu eta secular. Obo kintu jotoni bagwi obo Songbidan. Chwng kintu cholenai nangnai joto Songbidan ni moto. Ang jeta samani, abo kintu ang Hindu ni pokhe biya, Christian ni pokhe biya, abo Songbidan ni kok. Abong Songbidan no ba chini Bharatborsho je toiri khaijak parliament ain khaio, Bidhan Sabha ain khaio, jodi ain rokno keo bekha khainai hinkhe, prothom High Court khainai, High Court ya Supreme Court si last bekha khainai. Supreme Court jeta bekha khaimani, abo ain. It is law. Hwnkhe sir, ang oro kaisa manjui kok swngna muchungo. Tabuk chwng Janjati Suraksha Manch, tai aboni logi haino hai tabuk chwng latest update mamani abo wngkha je Tripura Kshatriya Sangh hinwi bongni bo kaisa motha. Borok taisa ongkhorwi bongni kwnwini sanmung mili laio, 95% milio hinwi borok sanmung rihai tongo. Hwnkhe oro chwng khanai mankha, chini Tiprasarokni riti riwaj ni borok je language use khaimani. Chini Tiprasarokni riti riwaj hwnmarok tai khwnai mankha bedi kaijakmarokno, omo haikhe podre pod joto tradition chini tongmarokno chini Tiprasa bosongni borok Hindu religion ni ongkhorwi Christian hapmani bagwi bongni ST je facilities cancel khlainani hinwi je sanmung twihajakmani. Hwnkhe omo, chwng to Indian kaisa secular country. Chini rights chwng religion no chwng practice khainani, worship khainani. Hwnkhe oro je borokni je sanmung tihajagwi tongmani, abo to borok Indian Constitution ni je chini rights tongmano borok violence khaima hai wngwi tongo. Ba Nwng abono bahai khe phirokmung rwnai bongni sanmungno. Abo to thik ta, nai di rom di tabok chini Bharat oro nai di do. Chini borok buini borok rok. Bui tak ram di tabok ang to Tripura o law secretary tongkha, principal secretary longjak, ang court rogo bichar khai phaijak. Ang to bibhinno borokni nuk ble. Ei je tabok je chwng je Hindu Hindu hinwi salai tongmani. Ha. Oroni chini buini borok rok bo to Hindu ble. Chwng bo romdi chwng Tripura ni maximum Hindu, romdi Tripura borok joto Hindu wngkha. Borok no chini Songbidan ni o mathai chakri mathai rok no batil khainai rok case khai tong ble. Chini borok rok jokhon medical college o bhorti wngnani mangwi, ani aro to onek borok phaio, wanjwi rok bo phaio ble, aphuru ang law secretary tong phuru. Sir, ani bwsa khe ekbare 90% majak, abo se tak maya, nai tabo omo 50% ba 45% manai se man tongo, obo to thik ya, obo thik ya. Bo bo to Hindu no khaio. Hwnkhe o chini borok jodi chwng joto Hindu no wngkhlai, borok Hindu hwnkhe chini je o mathai no sudu dhormo babe jodi, dhormo no jodi ses wng hangklai, borok tamo Hindu wngwi ba chini borok ni o mathai no ba borok dabi obo khaiya ba, support khaiya ba. It's a very unfortunate. Ebong Do sir, kisa excuse sano, tamo khe chini public no kisa sumung no swng khlaina len phari. Hello. Hello. Takhuk, sanja kaham, nini sari kaham, takhuk. Nini sinimung rwui nini swngmung no nwng swngmano. Acha, ani swngmung khe obono, chini ADC hapang bai. Je Santi Bikash Chakma Jonojati Suraksha Moncho ni je convener. Bono je show cause rwjakmani. Hani thani obono swngna muchungo bini porinam, bini ulo tamo wngnai. Abo kisa ang saimana muchungo. Do. Belai. Ha, kuno eta mane abo political move bo thangmaya. Hwnkhe bo to sorkari chakri khe civil service conduct rule violation khaila hwnkhlai. O CCS, CCA rules o boni birudde oro swijak tongo aino. Punishment khaijak boni abo wngmano, boni suspension wngmano, boni chakri thangmano, ba boni abo tamo sikamung minor penalty, major penalty oro swijak tongo CCS, CCA rule o. Abo wngmano. Do, belai hambai takhukno call khaimani bagwi. Oh, hwnkhe thaichung je salai tongmani sir, borokni swngmung to omo se, tomung no se Christian rok se chini culture, tradition, chini omo rok no abono ang buchikha, abo asole borok je tabok jebabe sar naimani, abo asole tabok emon ekta o phaikha ta, chwng to ang to Christian phano romdi, Hindu phano romdi tabok. Romdi chini borokni bwskango kintu onek, onek, onek bipod phaio. O bipod phai ble. Romdi, romdi ain ni bangwi romdi NIT jokhon college wngkha, NIT college, NIT college, NIT engineering college. Oro aino tongo, jodi central ni kuno ain wng hwnkhe central ni reservation policy chaloknai. Hwnkhe central reservation policy hwnkhe matro 7.5 C. Ekta somoi phaikha, NIT o chini to 31% tribal rok bo tingo. Hwnkhe oro matro 7.5 C ma sinai. Abo twi onek hoichoi wngkha. Kintu ses porjonto oro aino ekta tongo, jodi kuno institution ADC bisingo wngna hwnkhlai, abo jaga o rajyoni ain cholonai. Wngwi rokha wngwi tabok 31% man tongo. Kintu Tripura University tabok naidi, abo central college, central university. Oro jaga naidi, tabok chini Tripura rajyoni, abo orono ekta kotok kisu asa khe khaimani tabok naidi, oro matro 7.5 C chini borok rok boti man tongo. Bwswk komwi thangkha. Bwswk komwi thangkha. Ei je chini bisingo jemon chakri bakri rogo, chakri bakri chini tabok naidi. Chini je tabok je chakri bakri man tongo, ba medical ba bibhinno engineering college o reservation choi tongo. Abono batil khainai ebong kintu onek rokom move cholai tongo. O move kintu dormo no, aboni o move no mone, jodi mone khai khe abo haino dormo bai hinkhe so uddar wng thanai. Ahaiya. O Tripura rajyo maximum no borok oro jar chini buini borok rok to maximum Hindu mang ble. Borok si romdi, baire ni pha romdi, Delhi ni pha romdi. Nwng nai mana ei je Arunachal Pradesh ni Nidu Tania, chini borok, mane bukung bara borok. Bono oro Delhi o bukung bara hai mwnwi opoman khai bono buthar khibikha. Abo central government home ministry theke ekta committee khaina nangkha. O committee ni member ano khaijakkha. Chwng bibhinno jaga Bengaluru o, Chandigarh o, Delhi o thangwi joto chini jara bukung bara tongnai rokno, satro rokno, satri rokno malai tamo osubida tong. Tamo borokni osubida, nok bara de osubida wng tong, kono jaga borok bibhinno je discriminate khaijak tong, ei proshno khai oro bibhinno recommendation khaijakha chwng. Ain poriborton khainani bangwi bo jat pat chehara no bukung bara ba boni khanaini style aborokno twi abo chin abo mokol chikon rok hi ako opoman khaio Delhi rogo ta phano cholai tongo. Abono chwng onek khna goro ang member tongmani. Kaje ei je cholai tongo, abo kintu abo chwngno tribal, chini tribal ni alada chehara, bukung bara, nwng Christian de wng tong, Hindu de wng tong, Musulman de wng tong, borok kok ya. Chini bukung bara chehara kintu same Mongolian face. Sei Mongolian face no bibhinno jaga chwng abo face khai tongo. Ebong tabok nwng Christian no je bad rwnai ni samani, tak nwng hoito Killa ni kuno ekta jaga ni borok Christian wngkha. Chini tamo rwjak ba, chwngno durgomo tongmani bangwi, chwng backward ni bangwi, school kwlwi, current kwrwi ni bangwi, Christian wng thang khe ki oro ki durgom ham thanai? Killa je tongnai, ba oro ko Christian wng hai hi, ki oro hoito bo ki tak ST wngliya. Chwngno ST rwjakmani karon hwnkhe backwardness, because of geographical isolation. Chini customs to tongnai, chini chamani Christian wngnai nuk ble, borok naidi tak Christian wngnai ni aro bo mane wok buphang, wok ni bo mosodeng chamani nugo, godok chago, obo chago, obo dress tongo, ha, rwchapmung tongo. Abo to I find no difference. Tei kisa jora nawi chwng tei kisa call receive khaina lai phani. Hello. Hello. Takhuk, nini sinimung rwui nini question no nwng swngwi mano. Abo chini khorang live tingkha. Ao, nwng live nai tongo, chini khorang ni live talk show nai tongo. Nwng nini sinimung rwui tam swngna muchung swngdi. Ang sai Koilasohor Araidrun ni wngwi sahormani sir. Ao, do. Belai hambai call khaimani bagwi. Swngmung tam tongnai nini? Norokni talk show no ang live nai tongo sir. Ao. Khna sir? Ao, khwnai tongo. Oh, ang khai kisa swngmung ba bujinani muchungmani khe hai se. Tini borom gwnang Jug Milon Rani Jamatia. Bo randi de bini bokopalo sindur kwrwi je nukmani. Abo hai ang swngnani muchungo ta. Hingke Hindu ni niti riti hingka hingke khe ba, bini taloka o, o taloka o sindur nungna nangma ta. Hingke ang loge ang nongthani swngnani muchungo, tai norok bo swngdi, chwng to live o bobe kok sai mankhe belai khe hamkamung ni kha khlaio. Ao, do. Do. Tei kaisa hingka khe je, Hindu ni niti riti hisabe hingka khe, kwbangma kham rok je tamjakmani, dul je tamjakmani, a jaga musuk bukurni rok bo baksa tongo. Hingka khe o musuk bukurni kham rok tamkha hingka khe se o mwtai rok bo khusi wngkha nani ang kha khlaio. O mwtai rok se musuk rok no hamjakya hingka khe ba bahai khe wngwi mankha na, ang bo khe ang khe bujinani muchungo to sir. Do, do. Ao, belai hambai call khaimani bagwi takhuk nono, nini swngmungni. Hambai, hambai, abo kisa chwng sukrubui sai khna ridi. Ao, do, do. Hingke bo nini tamnai, leather shoe rok bo kaya khaina hamnai, karon ta leather shoe wngkha khe musuk bukur chamrani se leather swnamjago. Do, do. Ao, belai hambai. Hambai, hambai. Ang to Milon Rani no sinio, bo bai koyek jaga meeting o malaikha. Sindur de ro roya le ang thik khel khaijakliya. Abo to bo roya hwnkhe boni bepar. Abo jemon Christian roya, bo hai hai de roya de tong. Christian roya rokno bo jodi riti niti mani hwnkhe bo ba tamo khai de tong ang saimanya. Ang to nijeno Hindu. Ang to nijeno Hindu. Ang Hindu phano, ei je, mane, jekhene nini aini baire to kok samaya ble. Bharatborsho si secular wng tongha hwnkhlai. Nwng Hindu, Hindu ni theke thik ase, chwng to, ang to nijeno ker kwthar kwbwi, ang to Jamatia hoda o sai tongo, chwng to tak agi je Jamatia somaj ni, somaj je tongmani, tabok to o jaga tongya, somaj to poriborton wng tongo, modernization phai nangnai, kusanskar ni theke agok phai nangnai, sikha o phai nangnai, abo to haiya khe somaj agok thangmaya bole, ha? Abo tongnai. Hwnkhe ang jeta samani wngklai keno jur khaiwi, jur khai ST ni theke batil rwnai, rom bunai rok hi dormo no atkok maya. Abo boni fundamental right. Bo Christian thangkhe thangthung. Abong Christian je phainai, bono jodi nwng oro Hindu dormo ni bibhinno rokom kaj kormo khai phunugwi kaham phunuk langkhe, bo phano Hindu, Christian ya khe Hindu phaithung ta, boni bepar, abo boni bepar, je je boba. Ani mote khe dormo to jotono santini bangwi, kahamni bangwi, somajno kaham khainani bangwi, borokni bisingo ekta kaham jinis uansukmung toboi, santi toboni bangwi, prosperity toboni bangwi, ekjon ekjon bai miligwi agok thangnani bangwi to dormo. Sei dormo wng hwnkhlai, nini tamba bo Hindu dormo pha khaithung, Christian pha khaithung, o jar jar bepar. Jodi Jodi Swami Vivekananda, bo jodi sama khai je Bharatborsho ni je Musi Methor, bo u somoi tamni mang ma saka, bo nukha je Hindu bisingo, dhormo bisingo je gurami, je gurami wng tongkha, aboni bang saka je Bharatborsho ni Musi Methor, gorib Musi Methor bo ani bai. Kar borok to agi u Musi Methor no bai hwnya bwle, Hindu ni je dhormo ni je gurami. Je Bharatborsho ni je Songbidan je draftsmen committee ni chairman, ya, tamo se kamung, Ambedkar, bo se Hindu dhormo yakai bo Buddho dhormo ma thangkha. Jodio Buddho dhormo bo Hindu bisingo kwlaio. O Article 25 ni mote, Songga ni mote. Ha, onek borok bo Hindu yakai Sikh wngkha. Onek borok Hindu yakai Buddhism thangkha. Buddhism o jehetu Buddhism Hindu bising kwlaio. Hai wngsi bolo, hai khe boto Scheduled Caste ni theke baireng thangkha mung bo. Bo karon Scheduled Caste rokno jebabe omanobik borok hisabe borokno somajni, are abo kaisa kok samani ta, emon Brahmon bororok nogo swino kaham khe ador khaio, obono borok obono onno posu pakhino obo ador khaio. Kintu borokni dhormo bisingnino borok. Borokno borok sudro hi borokno ekbare borok, mane, obo posu pakhini seseno borokno odom khe borok treatment khaio. That was not liked by Ambedkar. Je Ambedkar Songbidan tabuk chini ST rokni bagwi je swinai, bo hani bang bo nijeno Hindu dhormo yakai ma thanga. Ang Hindu dhormono yakadi hwnmani kok ya, Hindu dhormoni pokkhe no ang. Kintu nini dhormono nwng twi tongdi, nini kahamno nwng phunukdi, nini kormono rokha khaidi. Ha, Christian khainai si Christian moto khaithwng, borok to jodi Christian jodi khe jur khaiwi, Hindu rokno yakarok khe alada kok. Thik ase? Nwng jur khai khaila khe nwng bono protibad khaidi. Kintu jodi nini je Hindu tongnai, bo jodi yakai thangla hangkhlai ba, who are you to say? Ha? Ar oro nwng, abo nwng borokno status maya kani, hi status oni aino se kwrwi. Chwngno ST no to dhormo ni bang rwya. SC no dhormo ni bang rokha. Chwng dhormo singke dhormo bai oro not related ble. Tei kaisa je proshno samani abo, by marriage bo wngya. Chini je ST bwrwi rok, oro je samani ST bwrwi rok jodi kono wanjwi bai kaijak thangla hangkhlai. Ha, abo ei, oro onek case wngkha, onek case, ei Balsamani case, Supreme Court bare bare saka, Madhya Pradesh ni theke je phaimani, oroni theke bo saka. Oro tamo Anjan Kumar versus, abo Supreme Court ni oro ekta abo tongo, abo oro bo saka. Anjan Kumar versus Union of India, ha, amo Madhya Pradesh theke. Oro theke saka ST sabono ronai. ST sabono ronai. ST bono ronai je jara primitive tribes wng tongnai rok, jara geographically isolated jaga tongnai, durgom jaga tongnai, borokni alada distinctive culture tongnai, customs tongnai, ebong borok backward. Hingke chini tribal rok to jotono tak backward khoble. Naidi tabok chini bipod ang tam saba. Jara chini ST, ang to oi court rogo nugo chini ekbare highly jara ain kwrwng rok. Borok se sao, are nirok to tamo tribal nirok to income tax rwna nangya. Tabok khomota hwnkhe income tax o je tribal rok je income tax rwna nangya, oi je section 10 sub clause 626 o tongo Income Tax Act o. Chini jara obo tribal rok tongnai rok, tribal tongnai rokno borok jehetu economically durbol, hani mang borokno saka, nirok eto income, jesuk bai income khaithung, nirok income tax rwna nangya. Abono to borok chajakya. Borok je tabok number kom mai phano ba sob somoi number kom mai tongnai hinya, chini borok bising to agok tong ble. Ei je chwngno je alada khe chwngno category reservation tongmani, boni birudde borok o kok sai tongo. So, o jaga o jodi tang chwng nijera ni nijera walai lai khlai, salai khe ekdin borok to ar kotodin reservation chole nai, kotodin ST chole nai, abo si wanjwi rok sai tongo. Oroni wanjwi rok, baireni borok sai tongo. ST no si borok pura Bharatborsoni Songbidan de kisi rohoni. Borok tabok chini chwng bai chwng jodi tabok jara Khristian wng hi jodi tabok borokno ST no ST theke ma rwna hinkhlai to jodi chwng borokno ST ni baire khai rwna hinkhlai, chini to schedule area abo se bad wng thanai bwle ek somoyo. Oh. Phaidi hingke sir ta kaisa call receive khainai le. Hello. Hello. Hello sir, chini khorang live choli tongo na? Aw, takhuk nono lamsogo chini khorang live talk show. Nini sinimung rwui nwng tam swngna muchung swngwi mano. Ang khe ang Mandai ni sir. Aw. Ani bumung khe Sopon Debbarma. Aw. Sir, ani kisa question tongo. Madam Milan Rani Jamatia ni bagwi abono chini sir bo kisa explain khe sanani bagwi sir. Aw. Ani swngmung khe hai se sir. Je Hindu ni riti niti Christians rok swbai kha hinwi hinmani no. Ang abono kaisa swngna muchungo je Hindu ni je riti niti chini Tiprasa rok je Hindu somaj o narwk tongna hwnkhe. Aro chini kan borok, chwng borok kanliya. Aboni bagwi je chini borok rok duti borok kano, duti borok kanliya. Buini ri kamung chwngno kanwi tongkha. Abo kaisa chini Hindu riti niti narwkmani da. Hwnkhe tei kaisa swngmung tongo sir. Je chini Hindu riti niti no kwmai thangkha hwnmani no. Swkwma kha Christian rok hwnmani no. Hindu riti niti narwk tongkha chini raja rok to Hindu. Hwnkhe chini rajbari guriwi je Jagannath Mondir, nini Durga Mondir, tei Udaipur Matabari rogo, arogo chini khoroksa phano Gailem ba Chontai, omo hai rok nukliya, pujari nukliya. Buini dopha mang. Oborokni bagwi kisa ang swngna, Madam Milon Rani Jamatia no swngmung, tei obono chini sir Data Mohan Jamatia bo kisa explain khe belai kaham. Belai hambai swngmungni bagwi, tei kok Abo Milon Rani ni kokno to ang tamo sanani bo je borok je boroni bo odhikar tongo, borok jodi khaka, boroni je babe mani, borok khaika. Abo ain moto de, abo thik de thik ya, abo borok uansuk thung. Ang jeta sana naimani hwnkhlai, romdi, jara chwng, jara Tripura rajyo to sao Hindu no ki bisi kwbang, kintu Hindu phano chwng to, chwng tabok chwng tola kwlaijak. Chwng joto miligwi se agonani nang tongo chwng. Chini bisingo ekta ekota nango. Jekhene buini borok rok chini ST ni status, chini tribal rokno rokha khainani bang tak je schedule, sixth schedule rojakmani, abono si baksa chajaya wng tongo. Hani bang rang thik moto rohoya, teibo empower khainani bangwi obo maniya, hai obosta klai tongo. O somoyo jodi chwng jara tribal tongnai rok, chini to tribal rokni karon kom schedule area khainani ekta criteria tongo. Je jagao bisi bo chini tribal tongnai, je jaga compact area tongnai, je jaga mane obo ektu durgom onchol, pahari onchol, jekhene durbol wng tongmani, aborokno twi to khaijak kha ble. Tripura no, pura Tripura no to sixth schedule area khaijak liya ble. Abo jodi tak je chini borok tongnai rok, chwng jodi abo dhormo no twiwi jodi tak divided wng thangla hwnkhlai, abo chini samogrik chini tribal rokno, si tribal rok tabuk onek tola klaijak tongo, koto percent sikkito tong tabuk chwng, chini sikha onek tabuk tola kho. Ha, sikha to tola kho, chwng teibo agok thangna nang tongkho. Chini gan baja, ei je nwng Christian ni samani, ang te obo to thik ya. Christian jara khai tongnai rok, borok ki chini Kokborok gan rwchaya de ba? Chini Kokborok chamung chaya de ba? Ekta somoyo miya chanai, chakui chanai jindabad ni phaimani miya chamano bui grina khayu, bengo khayu, chakui chamano bui bengo khayu. Haini mang je bengo khaijaknai, je chwng chamano bengainai, o bengaimani no twiwi chwng wng sinai. Erokom ekta somoyo kintu wng wngkha jara abo erokom phaikha do. Hingke miya to Christian bo chao, Hindu bo chao, chakui bo chao. Ha, nini mosodeng, obo gudok bo chao, ha, rinai bo kango, obo kano. Thik ase, borok hoito nirok je obo lampra puja ramana roliya. Hoito nirokni je kaijakmani system no khaiya bo girja kaijakha. Kisu parthokko tongmano, kintu borok je karone chwngno ST rojakmani, tamni bangwi chwng backward, chwng durgom oncholo tongo. Christian wng hinje to durgom oncholni borok chwng ta rata rati America, London hai chwng develop jaga phaiya kho ble. Boni bo to school tongo dorkar, Christian wngnani bo to akok wngnani dorkar. Gramo school kwrwi, gramo rasta kaham kwrwi, twi kwrwi, aboni dabi dawa to chwng Hindu, Christian joto mili tribal jara tongnai rok. Chwng to dormo sara bo to chwng tribal hisabe okkoboddho wngman ble. Rajniti jomok chwng Jamatia hoda jemon rajniti niropekho, Jamatia hoda o IPFT khainai bo tongo, Motha khainai bo tongo, CPM khainai bo tongo, BJP khainai bo tongo. Oro Jamatia hoda kono dormo niropekho. Kintu borok jehetu puja parbon khaio, abono twi goria toria khaio, abono twi borok puja khai tongo. Kintu that does not mean je chwng chini obo Jamatia hoda tikithwng, Hindu to bo tikithwng tongo. Kintu chini theke jaro yakai thangla hangklai, fundamental right gwnang yakai thangla hangklai. Bono oroni theke, mane boroni ST theke no bono bad rwnai wngthung. Abo to sanani abo chini criteria se klai ya ble. Phaidi, tai kaisa call receive khailai phai. Hello. Hello. Chini Khorang Live no wngna bwle? Ao, takhuk, lamsogo, tai nini sinimung rwui nwng swngmung no swngwi mano. Hambai, ang yang Takarjala Janglani. Aisa ang chini sir Dato Mohan no reply rwnani bagwi kisa question khai, mane swngmung. Ao do. Je bwskangni 24 tarikh o Jonojati Suraksa Moncho hwnwi je program Agartala o Astobal o khlaina thangmani. A jaga o chini borok Christian takhuk chwngno je samani, riti niti swbaio hwnwi je samani. Je ang nukmani jora twi Christian rok to mani kok no je Bible agi buini kok bai tongmani, abono nijini mani kok bai Kokborok bai twi phaikha. Phiya chwng Hindu, jara Hindu khainai chini Tiprasa rokni bisingo jara bibinno songstha o kwrwngwi tongnai, rwchapmung muisubung o kwrwngwi tongnai, nini baul phano hindi, horisabo phano hindi, horkiton phano hindi. Borok se buini kok bai, buini basa bai khlainai rwchabwi tongmani chwng nukgo. Go jaga chwng jara Khristan rokno riti niti swbai hwnmani obo khe chajakya wngmani bagwi. Tini chini bukhuk Milon Rani Jamatia je samani a kok, chini sir Dato Mohan Jamatia abono kisa kaham khe reply rwkha hwnkhe chanai hinwi ang khe bono koina muchungo ta. Do, hambai, hambai, belai hambai call khaimani bagwi. Milon Rani ni uttor no tamo ang rwna wngkha, bo je boni buchiman moto bo khaikha. To ang jeta sana naima wngkhlai, je ground e chwngno tribal khaijak kha, chwngno to Hindu hisabe khaijakya bwle. Christian hisabe khaijakya bwle. Karon Meghalaya o je tongnai rok, abo Songbidan chalu wngnani ageno borok Christian. South India o jara tongnai rok, South India o heno, jara bo tongnai rok. Oro difference kwrwi, Meghalaya o naidi, Meghalaya o jara Christian phano, boroni je puran je boroni custom tustom rok borok haino manwi tongo. Oro joddur sombhob oroni Christian rok nischoi boroni custom no, chini je Tripuri hisabe jeta chini ta identity jeta wngmani, chini dress important tongo, chini bhasha important tongo, borok to onno bhasha saya. Ha, tarpore gan bajna rwchalaimani, jadu kolija Christian phang thung, Hindu phang thung, kunu jaga baire thang jodi chini borokni jadu kolija rok khna khlai, chini borokni bisingo je ekta chini je ekta emotions phaio, abo jotoni phaio. Abono undermine khainani uchit ya. Dormo keo abo wngkha hi, nwng nini dormo moto nwng hamjakliya, tei masa tanga hi undermine khainani uchit ya ta. Ha, karon jotto nini ekta bhumika tongo. Ang to nije law secretary hisabe nukjak, jara elite, jara agok tongnai, jara ekta kok Bangla bhasao ekta ang ekta porimani tongo. মানুষ ভয় পায় কেন? Hin kaisa proshno khaijakmani tongo. মানুষ ভয় পায় যদি কেউ তার পরিণতি আগে থেকেই জানে। Mane, o boni poriniti sema khlai. Chini bororok kono kisu kaj khaimani pore, chwrairok jokhon yago hor rogo, mombati o hor rogo, bo saimaya ni mangse rogo do. Omo yago hor rokhe sanai hi. Jedin bo yago hor roi sikhe, omo khangwi onek sao, bo next time roya. Onek chini bororok tongo, abo chini consequence saimaya. Tabok, ei je naidi to, ei je chini borokni bhasha no twi naidi, ta bhasha twi tongo. Oro ting chini borok bising to keo Roman script nai tongo, baksa Bangla bhasha nai tongo, baksa wng tongo. Abono tongmani, etodin tongmani. Hothat khe kisudin age erokom ekta, karon ei je next er age government ni age ekta modality committee wngkha. O BJP, IPFT government nongphro ekta modality, central government modality committee khaikha aro. Modality committee ni member, high level committee member ang tongmani. LS Darlong, Principal Secretary Tribal Welfare, hingke ang khe Principal Secretary Law tongmani. Hingke ADC ni masa, aphro tongmani ta, oro ni theke tongo. Chwng aphro chwng bibinno dabi dawa, bibinno association theke saphai oro ang khnai tong ta. Aphro no khna kha je kisu kisu organization borok Tripura ni Kokborok, chini Kokborok no mane abo bai Devanagari okhor bai sini nungthung hin notun khe khnao. Abo tamni bang borok khaikha ang saimaya. Abo Devanagari okhor koijon chini borok sini ba? Ha, je okhor no 30 bosor age, 40 bosor age jara hoito Bangla nono hi honai rok. Aborok bising tak poriborton phaikha. Aphuru hoito Ingreji besi rwngnai kwrwi wngwi hwnkha. Tabok to chini borok agok thangkha ble. Jara Kokborok swinai, jara Kokborok rwchanai rok, Kokborok jara swinai rok. Maximum no jara Roman no kaham hi sao. Ha, hwnkhe tabok ba hothat khe Roman swingnani proshno phai tongo. Ha, jara Bangla no swinani nango hi honai si tabok realization phaikha. Tabok to abo agini bura buri rok jara hoito 5, 6 porajak borok chajakliya, borok Bangla khe se buchio, swimani no saimano hi sao. Tabok to chini borok rok maximum ang nukmani, chini borok bisingo jara swinai rok, borok Roman no prefer khaio. Hwnkhe Roman no se khaina dorkar wng tongkha, ta hothat khe borok phai tamo nang borok ba o jonojati sorok o borok ba hai hothat khe borok haino bo tamo swkang obono Devanagari okhor je Hindi ni ba obono oro hai chapok rwna naikhe ba. That is also not correct. Aw, phari, tei kaisa call receive khailai ni. Oh, hello, sir. Hello. Oh, hello, sir. Ei, sinimung rwui nwng swngmung no swngma. Kok swngna muchungmani khe amo hai se, sir. Aw, aw. Oh, kok khe hai se, tabuk Madam Melon Rani Jamatia o swkango samani kisa nugui nai tabuk swngna muchungmani hai se. Aw, do, khwnai tongo. Hello. Nini swngmungno kisa dati swngnani bagwi nono koyo, tamo khe chini pandani jora painani bagwi thangwi tong. Madam Melon Rani Jamatia no kisa kok phirokna muchungmani khe amo hai se. Christian songno, Christian rokno ST ni tei khlaina hwnwi samani. Abo chini riti, chini khlaithai Hindu ni tongmung chamung. Ang bo khlailiya hwnwi samani, tabuk Christian rok se tabuk Hindu shastro ni tongmung chamung rokno khibiwi nai, tabuk Christian ni, bidesh ni borok rokno ni tongmung chamung khlaio hwnwi se sao wngkha ba. Tabuk hai se ang swngna muchungmani khe. Hello, sir. Aw, khwnai tongo, swngdi. Oh, ang khe aswk tabuk kogo Christian rok jodi ni school rok toi phaiya khe borok school de achuk rwkhamung, English medium rok. Do, do. Aw, belai hambai. Amtwi si sir. Hambai, hambai, belai hambai call khaimani bagwi. Na, aboni uttor to ang sakha no. Jara Tripura rajyo o chwng jara tongnai songduk bukung bara rok, ekta bukung bara rok. Abo nwng Hindu phano bukung bara ni chehara ekno tongnai. Nwng Christian phano egwi tongnai. Nwng Musulman phano egwi tongnai. Chini bukung bara chwng jotono omo tongnai, abo chwng Mongolian face jara tongnai, chwng ono tongnai. Chini pahar porboto jara tongnai rok, obo rok chwng tongnai, tongnai. Kintu chwngno ST je category rojakmani, chini je the Constitution Scheduled Tribe Order 1950 hin je rojakmani, oro si chwngno to dormo hisebe rojakya ble. Dormo khibi thangklai, gor dormo khibi thangklai, abo ST maya wngnani proshno phaiya. Aboni upor Supreme Court o case wngkha. O jaga sajak kha je na dormo change wngma bai chini status change wngya. Abo somporko kwrwi. Sir, ang oro tei kaisa kok manju sino muitu mankha je o Janjati Suraksha Manch ni sanmungno kwrwngwino khoroksa BJP ni MLA wngwi chini Sir Rampada Jamatia. Bo niji bo haino sak baithang omo hai khe statement rwmani je hoda rokno tola swkwlwgwi Christian rok Hindu ni riti riwaj no hamya o khiklai tongkha ba swkamanani bagwi thangwi tongo hwnwi bo kaisa kok silchamung rwmani. Omono tei bahai khe phirokmung rwnai? Boni bo sakha, ang bo bai kok salaikha. Ha, bo to abo bo samani wngkhlai tribal rok naki duita manu hinwi sao bo. Kintu abo to mane abo or government ni order no tong ble. Jara chini tribal rok, jara Christian wngnai rok, borok to minority hisabe borok kunu facilities maya ble. Ha, borok to maya. Kaje maya hwnkhe double manani proshno phaiya. Borok kaisa no man tongo. Borok mamani no, romdi tabok chini je chwrai rok, bwsa bwtwi tongnai rok, Christian phan khaikha, je phan khaikha. Boni bwsa bwtwi rok tabok boni tak mathai manani na to. Tak hoito agami bosor college o bo tingnai. ST hisabe boni bo mathai ekta bo asa khai tongmani. Bono oro theke haino mane oroni theke bonchito khainani bagwi demand khaimani, that is unethical. Unethical. Phaidi, hwnkhe tei kaisa call receive khailaini. Last, omo chini paithak call wngnai, phaidi. Hello. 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 Khwnai tongo takhuk, nono lamsogo chini khorangni live talk show o, nini sinimung rwui nwng tamo swngna muchung swngwi mano. Ang bo belai khulumani yapharo. Aw, aw, do. Hambai. Sir, ang khai Tini ni botwi mo tam salaimani. Takhuk, tomung nwng chini live nai mani tong hwnkhe ba chwng to thanai hati barsa romwi chwng kaisa kokno twi khalai tonglaio je ST facilities cancel khaijaknani sanmung hwnwi tisamani je Janjati Surakcha Manch. Aborok twi nwng chwng khlai tonglaio, tomungno nini swngmung tongkhe bo nwng swngwi mano, hai khe ba. Swngnani to ang to swngna muchungo. Madam Milon Rani ni bagwi. Aw. Bo hwnkhe kisa ang khe bini bo to Tiprasa rokno kisa mo hai khe wngkuna naimani khe wngkumani khe ang bo kisa chajakya rok wng tongkha ta. Do. Do. O ST rok cancel khainani omo hai rok ta eko. Aw do. Hambai. Chini borok rokno oroi poroi khainani bagwi onek borok rokni no obo tongo. Chwng obo ang joto takhuk rokno bukhuk rokno sana naio. Chini to chwng tak, emne tak pasi onek tola kwlai tongkho, ha. Chwng joto miligwi se chini mathai songbidano je tongmani tak pasi chwng maya kho. Tak, tak tamo man tongba chwng. Nwng tak pha naidi oro, nwng oro para di githang khe se naidi oro water supply se kwrwi gra. Current kwrwi. School kaham choliya. Ono jaga khe cholego. Hingke nwng Hindu khai hi oro Agartala ni Hindu rok nono, amo sudu dormo bai wngya bole. Are dormo bai hwnkhlai, ei je Iran bai Afghanistan, bo Afghanistan bo Musulman, Iran bo Musulman. Oro borok politics o kwlaiwi, America, Russia bising kwlai borok koto bosor dera juddo khailai borokni onek property, onek unnoti wngnani kok, somosto kaham kaham onek kisu nosto wngkha. Omo to walai suklai tak te naidi tak Musulman, Iran bo Musulman, Afghanistan Musulman. Tabok se walai liya, tabok se wng liya, tabok bophoro wngrai rwnai saimaya. Ekta international erokom chokranto cholai tongo. Wngkha tabok chwng je tabok chini borok rok je tak chwng okkoboddho bhabe, bibhinno rokom joto thansa khe agok tongnani je proshno phaimani. Karon religion emon ekta jinis, religion no jodi twiwi abo jodi ulta pulta khaimala hwnkhlai, abo onek nijera bisingo division phaio. Ha? Do, paithakni kok receive khainai chwng phadi. Paithakni call receive khainai. Hello. Hello. Lamsogo chini khorang live talk show o. Aw, nini sinimung rwui nwng tam swnam sung swngwi mano. Sinimung kha Abhishek Debbarma. Aw. Kamalpur, Kamalpur ni. Hwnkhe kaisa kok sana muchungmani omo bai. Aw. Do contact khaidi. Aw do, takhuk nini swngmung tam tongnai nwng swngdi. Hello. Hello. No, nongni je tini raida wngmani. Tei twmani bo raida wngkha tini mo. Mane Hindu Christian ni omo de raida wng. Aw, do. Nini swngmung se tam tong nwng kaisa clear khe swngdi, chwng aswk jora rwi manglak, chini panda painani bwkhak thangwi tong. Acha, ani kaisa kok omono, hwnkhe tamo Christian tamo Hindu wngthok na? Joto chwng Tiprasa wngna hwnde. Aw. Mane, bo Christian phano khaito, bo Hindu khaito, jani jani dhormo. Aw. Kemon kebo omo kok sanani kwrwi bwle. Aw, do. Hambai, belai hambai. Belai hambai takhuk call khaimani bagwi. Aw, hwnkhe phaidi. Sir, chwng to jora kwrwini bagwi chini panda to painani bwkhak thangwi tongo. Tamo khe ang paithago haino hai, nono, chwngni o kok salai panda o chini kobongma bai nwng phaiwi manjakmani bagwi belaino paiphlai hambai ma yapharo. Tamo khe paithago nwng tabuk nai tongnai chini hasteni lukurokni bagwi tamo kok kwcharmung tongnai nwng abo kwcharwi. Ang lukurokno omono sana naio. Chwng emni ti songkha onek kom. Aw. Sara Bharat borso si chwng bwswk ba. Tabok naidi Tripura rajyo o, tak ADC no empower khainani bagwi onek borok no naio. Ha, ADC to ekta chini borok tongmani ar Tripura rajyo ni prai je bhugolik obostha abo 70% ADC bisingo. Abono pahar, porbot, gora mane chini borok rok tongbai do. Oro tak phano thik moto obo kwrwi unnoti khaimaya, abo khaimaya. Hwnkhe ain kanun to tongo, dorkar nangkhe ain kanun chini songbidan tongo, songbidano teibo amendment khaiwi chini borok rok jate agok thangmanai, ADC no empower khaiwi, ba chini borok no teibo mathai chini je tongmani abono thik thik strictly implement khainani bagwi chwng joto ek wngna nango. Tabok chwng jodi nijera nije bisa walai le hangkhlai, abo to chwng to teibo durbol wng thanai. Hwnkhe chwngno chini mathai no jara ronani naiya rongnai rok naidi court o tamo ang ekta kok sao. Oro Hai, mane ang to nije borok ei hisabe naidi tabok TCS je chakri tongmani, kaham chakri tongmani, abo agi o grade 2 theke grade 1 o reservation rojak ya. Emon opobekha khaijak, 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 oro reservation se rojak liya, hani mang chini borok rok onek IAS wngnani tongmani wngliya agi o. Onek dorbar khai khai tabok court o case khai khai abo chalu wngkha tabok. Chini borok tabok IAS rok wngsakha, borok wngsakha. Tabok songbidhano tongwi bisi chwng maya wng tongo, bibhinno bekha bai. Oro sabo bekha khaiba. Nichoi chini borok bekha khaiya. Sorkaro tongnai, court o tongnai, High Court o tongnai, Supreme Court o tongnai, administrator tongnai, chini borokni baire. Borok naiya je chwngno songbidhano je tongmani no ronani bangwi. Songbidhano je tongmano manani bangwi chwng ekta okkoboddo bhabe lorai khainani nango, milwi tongna nango. Nwng jeta busi soya, ang thangna nangnai, ang busi soya, nwng phaina nangnai, dorkar nangkhe ek somoi wanjwi khe ang nugo oro. Borok songbidhano si manani kwrwi, tobo si borok chanda rok collection khai case khaiwi chini borokno atkorwi rwo promotion rwya. Emon obostha khai tongo. Chini borok kaisa kasani naila hwnkhlai, bono tamo khe kasai wng romano. Abo kisu sana nangya borok haino khai kibo. Hwnkhe je maya wngnai, bobo to tribal no, kintu bobo haino hoito Hindu no khai tongo. Ang bo to nijeno Hindu. Ang Hindu wngwi se naidi, ang tabok kintu ang, mane, ang 16 salo no ang High Court judge wngnani tongmani. Ani bumung thangkha, tobo rojaya. Tamni bangwi? Abo tamni bangwi borok sai manai. Sabo atkok kha, ang kisu sana naiya. Dui, boni pore hai thang phiyo kha. Na, bo senior most. Boni sobo service record kaham bono rona nangnai. Tamo tamo khe oro bo haino, oro Delhi o thang tamo thang guri yani borok akhoro khai, sabo khaikha abo. Nichoi chini borok khaiya. Oro buini borok no khaio. Borok naiya chini borok no agok rohornai mangwi. Oro o somoyo jodi chwng bo Hindu khaio, bono ang sahajyo khaiya, bo umuk party khaio, ang bono khaiya hwnkhe wngya. Ang to jokhon law secretary ang jokhon tongphro, aro sabo tamo khai Christian de tong, Hindu de khai, na bo BJP de khai, CPM de khai, Congress de khai, proshno kwrwi. Jokhon phaikha kuno file chini borokni phaikhe, abo ain moto jeta manwi nangnai, abo se wng nangnai, abono khai rwo. Abo chwng joto jodi ebebe je jai jaga tongo, hakhe no khailai hwnkhlai. Chwng agok thangmani hai khe agok maya. Divided, united stand, divided we fall. Chwng mili khe se bacha manai. Sing bachanai, ar je chwng nijera nijera walai tongla hwnkhlai, bui khe mwnwinai, bui khe sujuk manai. Ebong ekdin phaitao phais tongo, tei reservation rok chini songbidhanni ain kanun rok bwswk din cholenai, bengo khaio. Ani aro to kane phai ble, bengo khaio. Tei bwswk 10 bosor, 10 bosor, 10 bosor bari thangkha, tabuk bwswk din kha. Are, tak songbidhan chalokmani bwswk bosor wngkha. Tak posi maya kho. Marai rwdi chwngno, tarpore se hoito naidi, joto unnoti khai rwdi, tarpore hoito ekdin chwng ST status naiya. Er age to khainani kok ya. Aboni kok, takhuk rok, bukhuk rok, abo Hindu ni kok ya, Christian ni kok ya, abono chuto khato hoito, chuto khato riti niti. Main je chini je tongmani, chini je mukumu, chini je tongmung chamung, chini je durgom oncholo tongwi kwlai tongmani, backwardness je tongmani, sikha, dikha, rasta ghat, sikha je kwlai chwng tola kwlai tongmani, jotono kwlai tongkho, Christian khainai bo kwlai tongo, Hindu khainai bo kwlai tongo, joto milwi se agok thangna nangnai. Nijera hakhe walai lima chaya, chwng ekta notun, omo kunu jaga o no hakhe wngya, obo dabi khaije aro hothat khe Tripura ni theke abo tisai rokha. Tripura theke tisai rojak kha. Omo to chwng tak chini o kok samani madhyome, tei o chwng to joto chini bukung barani birudde thangmani no hable. Jara Nagaland o joto ST tongnai rok, borok to oroni chak Hindu chak tribal khainai rok, ori oroni chini borok wngwi sinai, chini borok bukung bara wngsi chwngno dabi no chini general khainai mung sai tongkha. Mizoram ni borok, borok sini le pha borok to chini bukung bara ble, Mongolian face borok, Meghalaya tongnai rok, borok to tak ST man tongo. Hwnkhe oro songbidhano jara Hindu ni baire thangnai rok hwnkhe si ST maliya hwnkhlai, borok to Christian wng tongkha. Borok no to aro dihomani kwlai tongkha ble. Hwnkhe khoroksani bukhugo mai chai tongmani no, mai charwya hin hwnkhlai. Abo to birat phailainai, somosya phailainai abo. Abo kintu haino ani mathai no rodi homa bai, buini mathai no maroya homani kintu duita dui rokom. Ani mathai no rodi, ar buini mathai no ma tanai homani kintu tei masa je tanjaknai, bo bo react khainai belai. Abo that is not, mane, abo ang chajak yang tongha. Do, hwnkhe chwng to jora kwrwini bagwi tobo khe chwng tini chini pandao sir no mani belaino kha kaham tai tongthoka tai bo hai chini Tiprasa bosongni bisingo bo haino kuchuk achukthaio tongwi nai chini dopha hamkraini samungo borok bo haino yapai tongo bongni. Hwnkhe haino hai tei waisa sir no paiphlai hambai yaphurwi tabuk ang chini nai tongnai joto hasteni lukurokno koinai. Chwng miya saklaijak tongmani hai kheno tini haino hai chini o panda paimani pore tai 1 hour ni yagulo haino hai tei kaisa panda chengphinai live chengnai, horni, tinini horni 8ta ni thika chengnai. Aro narwai wngwi phai sokpainai ba sokpai tongo chini Kha Thansa Production ni founder, Miss Sarmili Debbarma. Hwnkhe bini logio phai sokpainai bini bongni kwtal project no twi bongni ah jagani crew members rok phai sokpainai abo wngkha Bukhuk Hamjakma Reang, tai bini logio tongnai Takhuk Adong Jamatia. Aboni pore haino hai khoroksa singer bo phai sokpainai, bo wngkha Nobonil Chakma. Hwnkhe norok o panda no bo haino nainani bagwi ta pokbaidi, tai 1 hour ni yagulo norok nai mannai, nugwi mannai, live nugwi mannai. Haini bagwi, tinini bagwi aswk wng siteng, tei waisa sir no hambai yaphurwi. Hambai. Chwng tinini panda no oro mwthak lai. Jotono khulumkha. Jotono khulumbai.